Шъуипчэдыжьышӏу, непэ тизэдэгущыӏэгъу къедгъэблэгъагъ ӏимамэу, Адыгеим ыкӏи Пшызэ шъолъыр ямуфтий игуадзэу Тхьаркъохъо Аскэр. Аскэр, мары бэмышӏэу дин гъэӏорышӏапӏэм мы илъэсымкӏэ апэрэ зэӏукӏэ шъуиӏагъ. Сыд фэдэ ӏофыгъуа зигугъу шъушӏыгъэхэр? Пчэдыжьышӏу, Сусан, бисмилахь. Къалэу Мыекъуапэ мэщытым, гупчэ мэщытым тыщызэхэхьэгъагъ. Мы илъэсыкӏэу минитӏурэ тӏокӏырэ плӏырэ илъэсэу къихьагъэм ащ ӏофтхьабзэу сыд редгъэкӏокӏытха, ахэм тарыгущыӏагъэу щытыгъ. Ахэм ащыщэу быслъымэн цӏыфэу дин зылэжьыхэрэм яӏофыгъохэр, гумэкӏыгъо яӏэхэм ахэм татегущыӏагъ, пӏуныгъэ-гъэсэныгъэ ӏофыгъохэм татегущыӏагъ. Шэн-хабзэу динымрэ адыгэ хабзэмрэ зэпемыкӏорэ ӏофыгъохэр къызэрэтыухъумэтым ахэм татегущыӏагъ, терроризмэмкӏэ пэшӏуекӏоныгъэ ӏофыгъогохэр редгъэкӏокӏытхэм ахэм татегущыӏагъэу щытыгъ. Аскэр, мары о етӏани муфтиим уригуадзэу Краснодар ущыӏ, муфтиим урилӏыкӏоу сыд фэдэ пшъэрылъа мы къалэм щыбгъэцакӏэхэрэ? Пшъэрылъэу апэу муфтиим къысфигъэуцугъэхэм ащыщыр быслъымэнэу ежь къалэу Краснодар етӏани краим исхэм ядинлэжьыкӏэ гумэкӏыгъогохэр яӏэхэмэ джа ӏофыгъохэм тадэлэжьэнэу ары, зэтедгъэпсыхьанэу ары. Ащ нэмыкӏэу яадминистрациехэм зэдэтштанэу ары тызэрэзэдэлэжьэшъутхэр, етӏанэ общественно-религиознэ организациехэм, етӏанэ гурыт еджапӏэхэм ахэм ащеджэрэ кӏэлэцӏыкӏухэм, пшъэшъэ цӏыкӏухэм тазэрэдэлэжьэщтыр ары. Мыдэ мы зигугъу къэтшӏыгъэхэр джа ӏофтхьабзэу пӏуныгъэ-гъэсэныгъэм фэгъэхьыгъэу, дин лэжьыкӏэм фэгъэхьыгъэу, етӏанэ терроризмэм пэшӏуекӏоныгъэ ӏофыгъохэм афэгъэхьыгъэу джахэр зэзгъэзэфэнэу ары. Ба быслъымэнэу Краснодар дэса? Сэ сызыфэгъэзагъэр Краснодар закъу, ар ау муфтиим загъорэ пшъэрылъхэр къысфешӏых, нэпэмыкӏ чӏыпӏэхэм сыкӏонэу джащтэу Шъачэ сыщыӏагъ, Ейскэ лъэныкъо сыщыӏагъ, етӏанэ Тхьагъэпш зыфиӏорэ чылэм ахэм сащыӏагъэх. Кӏо, зы ӏофыгъо горхэр къэтэджхэшъ, ахэм зэшӏуамыхышъоу муфтиим ащ сигъакӏоуи къыхэкӏы, ар ау нахь сынаӏэ зытетыр сэ ежь къалэу Краснодар ары. Быслъымэнэу тхьапш дэсы пӏомэ, дэхэкӏай дэсых, ар ау пропискэ зиӏэхэр зых, дэтхагъэхэр зыхэх, ахэр кӏо афэдиз хъурэп, ар ау пропискэ зимыӏэу дэмытхагъэхэу бэ щыӏэх. Краим икъэлэ шъхьаӏэ мэщыт дэтэп. А быслъымэнхэр бэу щэпсэух оӏо, нэмаз ашӏынэу, Тхьэ щелъэӏунхэу тыдэ кӏохэра ахэр? Сэ сызытырагъахьэм апэрэу пшъэрылъэу къысфишӏагъэр муфтиим представительствэ зыфатӏорэр ащ къызэӏутхынэу арыгъ, ащ нэужкӏэ тхьэлъэӏупӏэ чӏыпӏэ къызэӏутхынэу ары. Мы илъэсэу блэкӏыгъэм зыуж ситыгъэр джа представительствэм изэтегъэпсыхьан иӏофшӏэныр ары. Алахьам шыкуркӏэ ар зэтегъэпсыхьагъэу сэлъытэ, джы мы илъэсэу къихьагъэм Тхьэм ӏомэ джадэ джа тхьэлъэӏупӏэ чӏыпӏэм тыдэлэжьэнэу ары. Ащ бэрэскэшхо хъутбэхэр, диным фэгъэхьыгъэ Къурӏаным изэгъэшӏэн фэгъэхьыгъэ дэрсхэр, етӏанэ тхьамыкӏэгъу, тхьамыкӏэхэу ӏэпыӏэгъу зищыкӏагъэ цӏыфхэм уадэӏэпыӏэн джащтэу джахэм джа ӏофыгъохэр зэрэлъыдгъэкӏотэщтхэм Тхьэм ӏомэ мы илъэсым нахь игъэкӏотыгъэу сыдэлэжьэщт. Аскэр, о пшъхьэкӏэ пфэгъэхьыгъэ упчӏэ къыостынэу сыфай. О сыдэущтэу диным укъыфэкӏуагъа? Ар упчӏэ куоу щыт, сыда пӏомэ хэтрэ цӏыфи ицӏыкӏугъом янэжъ-ятэжъхэм къашӏэжьэу щыт, дин алэжьытагъ. Сэ сянэжъ сипӏугъ. Сянэжъ сипӏугъ, ащ сикӏэлэцӏыкӏугъом шъхьатехъо телъытагъ, нэмази тфишӏытагъ, чӏинэтагъэп. Нахьыбапӏэ адэжь сыщыӏэтати, ай сипӏутагъэти, сурэ пчъагъэ бэ тшӏэтагъ. Джахэр сыгу иӏыстхьахи, сшъхьэ иӏыстхьахи, кӏо етӏанэ нахь тыкъыр тызэхъум, тыбзэджэнуи тӏэкӏу игъо тифагъ, тыстудентэу тыкъыздахьэми афэдэу сыкъаухъурэитагъэп цӏыфхэм дин алэжьхэу. Шъхьаем етӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ, цӏыкӏу-цӏыкӏурэ, цӏыкӏу-цӏыкӏурэ нахь сыхэкӏуатэ къэс, ныбжьи хэкӏуатэ къэс нахь сыгу къихьажьызэ, сыгу къэкӏыжьхэрэ джа чӏыпӏэхэр, джа уахътэхэр сянэжъ сызэригъусэтагъэхэр, джахэр кӏо сыгу къэкӏхэрэ. Етӏанэ цӏыф цӏыкӏу-цӏыкӏу, цӏыкӏу-цӏыкӏу кӏо кӏэлакӏэу нахь сызэгъусэтагъэхэр диным пыхьахэу ежьагъэх, джай фэгъэхьыгъэу етӏанэ сэри сыгу къыфищэмэ, къыфищэмэ, джащтэу лъэубэкъу, лъэубэкъурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ сырыкӏорэ. Нурбый тхьамыкӏэм Алахьэм гукӏэгъу фешӏ, ащ нэӏуасэ сызыфэхъум, етӏанэ джащ нахь къызкӏэкӏэӏункӏагъ, етӏанэ имамэу тиӏэхэм. Емыж Нурбый зыфапӏорэ. Емыж Нурбый, ар Алахьэм гукӏэгъу фешӏ, Алахьэм джэнэткӏэ егъэгушӏу, ары. Етӏанэ имамэу къэкӏожьыгъэхэм Дзэукъожь Анзор, Шъхьэлахъо Ибрагим, Хъущт Азэмэт джахэм нахь нэӏуасэ сафэхъуи, джахэм яшӏэныгъэ къапысхымэ, къаӏохэрэ. Сигуапэу, сыгу иӏыстхьахэу джащтэу джащтэу цӏыкӏу-цӏыкӏурэ сылъыкӏотагъ, мы лъэбэкъухэр здзыгъэх. Инэм ары, псэупӏэу Инэм ары сыздэкӏуагъэр. Ащ сыкъырагъэблагъи, акӏэ дэсхэм Алахьэм псэпагъэ къаӏуигъэкӏыжьынэу селъэӏу, тхьаегъэпсэушхо есэӏо, къыскъоуцохи, къыздэӏэпыӏэхи, уизакъоу ӏофыгъо пари пфэшӏэщтэп. Цӏыфхэри пфэгъэдэӏощтхэп. Инахьыжъи инахьыкӏи, сэ силэгъуи зыфэпӏотын фэдэу ахэр зэкӏэ тӏэкӏури къыскъоуцохи, тызэдэлажьэу тыщыӏагъ. Ары, зыгорэмди адэ зэгурымыӏоныгъэ гохэкӏо рабочий момент зыфаӏохэри щыӏагъэх, ар ау непэкӏэ шыкур сэшӏы, а чылэм сызэрэдэфагъэр, Инэм сызэрэдэфагъэр шыкур сэшӏы, а цӏыфэу къакӏохэрэм нэӏуасэ сазэрэфэхъугъэхэри, Алахьэм къысфигъэшъуаши а чӏыпӏэм сызэрэщыӏагъэр шъэ лъэшэу сигуап. Къинэп, узэкъотмэ, Къинэп, узэгъусэмэ, ӏофыгъошхохэр къинхэп. Ара уизакъо зыхъукӏэ цӏыфи пфэгъэдэӏотэп ыкӏи ӏофи плъыгъэкӏотэп ыкӏи. Аскэр, бэхэм ары динымрэ адыгэ хабзэмрэ зэпагъэуцужьых, зэпеох аӏо. Диныр, ислъам диныр нахь ышъхьагъ щытынэу щыт, хабзэр нахь къыханэ. Сыдэущтэу щытахэ? Динымрэ, ислъам динымрэ, адыгэ хабзэмрэ сыдэущтэу зэбгъэкӏунхэу щыта, сыдэущтэу зэгъусэха? Мы ӏофыгъор зэрэщытыр ӏэшӏэхыбз. Сыда пӏомэ сыд фэдэрэ цӏыф лъэпкъ къашти тарихъ горэ иӏ. А тарихъым сыд къикӏырэ иегъэжьапӏэм тхьэ тхьабэхэм ашӏошъ хъутагъэх. Етӏанэ зы зы уахътэм къыхэкӏхэмэ адрэ уахътэм хэкӏхэзэ, кӏо адыгэхэри тхьабэ зиӏахэм ащыщыгъэх. Етӏанэ ащ нэужкӏэ чыристан дин къэзыштахэми ащыщыгъэх. Етӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ цӏыкӏурэ тылъыкӏуатэрэ быслъымэн диныр къаштагъэу щытыгъ. Бэмэ къашӏошӏырэр егъэзыгъэкӏэ къарагъэштагъ фэдэу арэу исторический архивнэ даннэхэр щыӏэх, шапсыгъэхэр турецкий пашам фатхэхэу къаӏорэр тэ диныр тэр-тэрэу тштагъ нахь зыпами тигъэштап, ашъэ тэ тышъхьафит аӏо. Арышъ, ахэм къагъэлъагъо адыгэ цӏыфыр ежь-ежьэу диныр къызэриштагъ. Джы адыгэ хабзэр ари тарихъышхо иӏ, осэшхо фэпшӏынэу щыт. Нахьыпэм уахътэм къыпхырыкӏыхэрэр сыд нахь хабзэ дэгъуха аӏо, хэт нахь хабзэ шӏуагъэ къэзыпыкӏтха аӏомэ, джащтэу джащтэу къагъэпсыгъэх. Арау диным мыдыжьым къызыкӏокӏэ диныр тӏэкӏу нахь нэпэмыкӏ ӏофыгъу. Диныр Алахьэм дэжь къыздикӏырэр. Алахьэу Алахьашхоу ташъхьагъ итым ащ къыригъэхыгъ, ащ сыд ыӏорэр, къыӏорэр, сэ еӏо ащ илӏыкӏо къыднегъэсыжьы, сэ еӏо шъуи хабзэхэр сыукъонэу арэп, шъуи хабзэхэр изгъэкъунэу ары. Ай къикӏырэр хабзэ ӏофыгъо горэхэр диным пэрыохъу пэхъумэ, хабзэ ӏофыгъохэр ӏоохых. Сыд фэдэ ай щысэу къэтхьын тлъэкӏыщт тхьабэ зыфэтӏуагъэхэр ары. Нахьыпэм адыгэхэм тхьабэбэ яӏагъэмэ, джы къыдгурыӏуагъ зэрэтхьэ закъор. Арышъ, джа тхьэ закъом тыфэпщылӏэнэу ары, адэ тхьабэхэр ӏутхынэу ары. Етӏани нэпэмыкӏ ӏофыгъо горэхэр кӏо шэн дэеу къытхэхьагохэр, джахэр ӏутхынэу ары. Сыда пӏомэ диным цӏыфым ишӏуагъэ къызэригъэкӏтэр, а лъэпкъым ишӏуагъэ къызэригъэкӏтэр анахь лъэпкъым иягъэ ригъэкӏын, лъэпкъыр игъэкӏодын, бзэр игъэкӏодын, хабзэр игъэкӏодын афэдэу щытэп. Ар таущтэу цӏыфхэм къагурыдгъэӏощт? Ар къазэргурыдгъэӏотэшъ, ма мощтэу тызэдэгущыӏэу ары телевидениехэмкӏэ, ма тикӏалэхэм Къанэкъо Рэмэзан, Кӏыкӏ Абрек, Кучмэз Айдэмыр, Хъущт Азмэт ахэм а ӏофыгъохэр рагъэкӏокӏы, ащ нэпэмыкӏэу зэӏукӏэхэр тшӏынэу ары. Мощт къодыеп, орэ сэ тызэдэгущыӏэкӏэ адай, орэ сэ тызэгурыӏонкӏи мэхъу, ар ау кӏэлакӏэхэм, нэпэмыкӏхэм ахэм зэӏукӏэгъухэр ебгъэкӏокӏын фай. Адыгэ хасэмрэ дин хасэмрэ зэгурыӏохэу джа яӏофыгъохэр щызэхахьэхэрэм нахь общий знаменатель зыфэпӏотэм джахэр щызэкӏухэрэм джахэр лъыбгъэкӏотэщтыр ары. Цӏыф лъэпкъым адыгэ хабзэр пэрыохъу зэрэфэмыхъурэр, зэзэфэмыхъурэр джахэр ябгъэлъэгъущтхэр ары. Зыгорэм ди тызэтекӏмэ, тиеплъыкӏэ гохэкӏэ, тигупшысэхэкӏэ ар тыгукӏэ зэфэчъыӏэ тишӏынэу арэп, ар ау кӏо тызэтекӏмэ, шъхьадж иеплъыкӏэкӏэ къэны ар зэгурымыӏоныгъэ тазыфагу къыригъэхьан е тыгу чъыӏэ зэфишӏынэу е там зэпый тишӏынэу афэдэу ӏофыгъо щытэп. Зэӏукӏэхэр ебгъэкӏощтых, кӏэлакӏэхэм уадэгущыӏэщтых, научнэ элитэу тиӏэхэм, джахэм зы къэрар горэхэр къахьыщтхэр, а къэрархэр етӏанэ администрациемкӏэ, сыдымкӏэ, министерствэхэмкӏэ къебгъэхыщтхэр ары. Джа фэдэ еплъыкӏ сиӏэ. Аскэр, тхьауегъэпсэу, уахътэ къыхэпхи, тизэдэгущыӏэгъу къызэреблэгъагъэмкӏэ, шъуиӏофышӏухэр Тхьэм къыжъудегъэхъух. Тхьауегъэпсэу, Сусан, шъори Алахь закъом гъогу занкӏэм зэкӏэми тырищэнэу селъэӏу, псэпэ Алахьым къышъуетыжь шъори. Опсэу.